Haleluya, yawng hpe ngwi pyaw kabu gara ai, a lu ai chyeju wunli hpring ai ahkying aten nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga. Dai gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak aprat hkrum lam hta, ndai ahkying aten hta e yu dat ai shaloi, anhte gaw hkrit kajawng kaja lam ni law law byin taw nga ai. Dai gaw, lai wa sai aten Chyum laika kaw yu shaloi, Israela amyu masha ni na asak hkrum lam hta mung ndai hte maren rai nga, shanhte hta hkrit ra tsang ra ai mabyin ni, hkrit ra tsang ra ai aten ni law law shanhte kaw nga. Ning re aten hta Karai Kasang gaw shanhte hpe gara hku n-gun jaw ta nga shaloi, mungga hta yu shaloi gaw, amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga nngai, chye mu, amyu baw ni a ntsa hta ngai galu kaba wa nna, ga ntsa e dan hkung nga na nngai. 46 lang na 7 kungdawn kaji 10 kaw ning nga tsun ai hpe anhte mu lu ai. Yang gaw, tsawra ai Hkristu hta hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, azim sha nga ga, myit sim myit sa rai nga ga, ngu n-gun jaw mayu ai. Hpa majaw, anhte myit tsang nna, anhte myit lit li nna, anhte hpa n lu galaw ai. Yawng mahkra gaw Karai Kasang shabyin ai kata kaw re ai majaw gaw, kamsham ai kashu kasha ni anhte na asak hkrun lam hta e ngwi pyaw ai hte, myit sim myit sa rai nga na matu, mungga hta kahtap na n-gun jaw mayu re. Hpa na yin nga, dai ni anhte gaw ning rai byin wa aten hta, grai myit hkri lit li chye ai, myit pu myit ba chye ai, hkrit kajawng chye ai. Ning re ahkying aten hta, anhte langai hpra hta e hkrit kajawng ai lam n nga ai sha, Karai Kasang a mungga hta n-gun la nna, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai ngu ai hpe galoi ma myit dum let, asak hkrun lam hta e Karai Kasang hta manoi nga na matu re. Dai majaw, mungga hta anhte hpe tsun da sai, azim sha nga, amu sha nga mu, azim sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang anhte hte rau rai nga yang, anhte na asak hkrun lam hta hpa naw ra na ta, hpa naw tsang ra na? Karai Kasang ram mai kaja ai, Karai Kasang ram dang di lu ai Karai n nga sai. Dai ram mai kaja ai Karai Kasang hpe anhte lu da nga ninglen, kalang marang anhte gaw myit hkri lit li chye ai, myit pu myit ba chye ai. Hpa majaw, shinggyim masha rai nga ai gaw, dai hku byin chye ai. Ating dai ni kaw na gaw anhte ni azim sha nga ga, hkrit ra tsang ra ai lam yawng mahkra Karai Kasang yawng lit la kau ya sai re. Dai majaw, dai ni anhte na bungli gaw azim sha nga ga, chyeju shakawn nga ga, n kamsham ai ni zawn rai nna n hkrit gari nga ga, n kamsham ai ni zawn rai na, myit mada shara n lu ai ni zawn anhte n rai ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw myit mada shara nga ai, anhte hpe n-gun jaw da ai. Ya na zawn byin ai lam ni yawng mahkra gaw anhte hkrit tsang na matu n re ai. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hta e mai kaja ai mauhpa amu magam bungli hpe shi shadan jahkung nga ai ngu hpe, dai ni mungga hta anhte chye na lu ai. Dai majaw mungga hta tsun da ai gaw, amyu baw ni hta ngai galu kaba wa nna, ga ntsa e dan hkung nga na nngai. Karai Kasang a mauhpa namik kumla hpe masha law law mu mada na matu re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta anhte akyu hpyi ga, akyu hpyi ga, myit sim myit sa ai hte nga ga, n kamsham ai ni na zawn hkrit gari ai lam n nga ga, n kamsham ai ni na zawn anhte myit n ru ga, n kamsham ai ni na zawn anhte hkrit kajawng ai lam n nga ga, i, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang galoi mung bau sin nga ai re. Dai majaw hkrit she tsang law i, rai timung, n kamsham ai ni na zawn n rai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa anhte hte rau nga nga ai, mungga hta tsun ai. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa anhte hte rau nga nga ai. Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta myit sim myit sa re na e, i, Karai Kasang hta manoi let, kabu gara hte, i, chyeju shakawn na anhte asak hkrung ga, ngu na mungga hpe n-gun jaw mayu re. Dai majaw, Yaku a Karai Kasang gaw anhte a langchyi rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte a langchyi re, anhte a kamhpa shara re, anhte a myit manoi shara, anhte hpe n-gun jaw, anhte shingbyi na mung dai Madu Karai Kasang sha re. I, dai majaw gaw, dai ni n-gun jaw mayu ai, anhte na asak hkrun lam hta e, anhte n kamsham ai ni na zawn rai na, myit mada shara n lu ai ni n re, anhte myit mada shara lu ai ni re, dai re ai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta e, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, myit sim myit sa rai nga ga. Dai myit sim myit sa ai chyeju gaw kadai jaw ai ta? Karai Kasang jaw ai, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe jaw ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu nu wa hpunau ni, myit sim myit sa hte kabu gara hte lam shagu hta chyeju shakawn nna, tawt lai nga ga, myit sim myit sa rai nga ga, ngu na mungga hte n daram mi n-gun jaw ai. Mungga hkam la sai ni yawng mahkra hte a ntsa hta chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, dai mungga hte shalan shabran chyeju jaw let, asak hkrun lam hta grau nna, Karai Kasang kaw na shim lum ai chyeju, myit sim myit sa ai ni chyeju ni lu la u ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai hpun tim ai, yawng hpe Karai chyeju kaba sai.